Ningtam lamba leipak ni de pok phong ni de ai khoi ne ingli se hong chik ti khoi kai ngam lu ni hang lak kano Ningtam na palamba leipak ne pok phong ni de Ningtam matali se Lingjil kadra mai tay ai khoi se Mashibuni imana pambasu thoudang leitra Ephurup ai khoi se Mashibuni ipagi iawagi Taugani ang lakone Ningtam na palamba leipak ne pok phong na ne ai khoi na ingli se Mayam isayse Maitai khoi se habi isayse Iyamba Athoba Mitai Mana Hana Mamanga Say oina release Taugrabani audio oina Say Jaini amna pamjaba Adagi hojiki tawriba irang singsigasu mayek ne adagi kai taba kanda hojikisu chanaba adagi hana mahayada thongna piba isai amasu oiba adi si mayamse sida maine yam pambaduda mayamda kano oina studio version oina release tawdringaida acoustic live sumana mayamda tahanningbagi sumana video je si hana namapne adagi project oina su pairi koina project studio version oina release tawrani sini seje aina yam pamjaba mapa mati ama mayamda khol tamjarong hana Mairambani yang koina makoido Tung ilakani tajanai koibo Tung ilakada atauba na koi gitaron suron ngakine Tingla sumkap topla siri Tuwagabang hiling tili sapare Titaran kumbabay wari siya kangle Na koi gitaron suron ngakine Tingla sumkap topla siri Nung dalay pakambagi suron ay koi Buyagi mayon na chumlali Ay koi gikanglasa Maya karagle Ay koi gipapansu Maignay ragle Siya na mahigit ko Yet oy hamdukle Ay koi gilaying se Dumitagong alagle Kuding mak ay koi gi Loy nangakane Itong napanalaw rage Ay koi gi mayokta Lay na piano Ay koi gi KANGLEIPAK Sinarakano Ay koi gi mayokta Lay na piano Ay koi gi KANGLEIPAK Sinarakano Ibu daw siya na mahigit Yet oy hamdukle Ay koi gi lining se
Hoi ma'am, project to yam tuna release thoudang. Video de hapaga tawke. Music video ma di oira ko. Sida tambaga namma oira do video ma hapaga. Thagatsarage kuida bida. Cookies meyam tana ba. Cookies meyam tana. Kaino ne ngasi gi di dum kaino hadi khoi project pairam mane ba. Semam mane do ga mana live because di mana thadok se saga sorry ke so ya ne meyam tahaning baje project lo ngai ngum de sei ji di phaja ai ngum de na mana acoustic mana hana saga to okay didi ma'am sige didi try to say Ereipak kanglaipak ema na Ereipak Ephurup